Ab Duav, cas ib pliag ntshis xwb koj nim ploj ntshis ntawm peb lub qhov muag mus lawm. Es nim tsis yog koj mus ua qhua, es nim yog av luj qua, es koj nim ncaim peb mus lawm tiag tiag. Koj puas paub hais tias txhua leej txhua tus nim quaj quaj nrhiav koj, nim mus txog pem koj lub ntxa los nim siab tsis kaj. Lub siab nim xav ntsoov hais tias koj yeej tsis nyob pem, es nim rov loo los txog tom pas dej, ntsia los pas dej nim ntaj yees xwb. Cas cua nim tuaj ntxiag, dej nim laim pes txias es koj nyob rau qhov twg? Koj puas paub hais tias peb quaj quaj nrhiav koj li os? Cas nim yuav noj ib pluag los nim xav hais tias cas tshuav ib tug tsis pom lawm, es muab xav zoo zoo es nim hais tias koj nim ncaim peb mus lawm tiag tiag. Koj puas paub tias peb nco koj heev, noj los tsis qab, pw los tsis tsaug zog, es nim xav ntsoov koj xwb os me ntxhais. Es koj mus nyob rau qhov twg, koj puas paub hais tias peb nco nco koj thiab koj puas nco peb li peb nco koj? Thov kom fab lwm tiam es muaj tiag peb rov qab tau los nyob ua ke zoo li yav tag los, los hu nkauj thiab los ua movie zoo li qub, nco nco koj heev li os me ntxhais. Ua cas peb nim los nyob ib vuag dua xwb, es koj txawm sim ncaim peb mus lawm. Twb tsis tau noj, twb tsis tau hnav txhua, cas koj tseem sim ncaim kiag peb mus yam ntsiag to lawm os.